Umay kan adi tainta agay ayam ay ayaman tatay batuta ni tatang Ay, nakalilinis nagganas nga eggaman lumapit petam di munto malipatan batuta ni tatang dakkel di muntong na mabalit abalaan tanalawat abot na ay, Lopis item adda ipugsit na Uray la maulaw ni Angel lumatamaan na naimas si Zay. Batuta ni tatang natin lulubuan Ket magusgustuhan nga ay ayamen ni nanang Luiti rabii nga agronda da tatang At itong batuta na isun o sarenda Tuymet batutak nalukme ka nagnisit Ket tirigat na itamaan na mapisit Ala, Batuta ala iranta nga isagon tuntukin ka Isunto di ay ayam ka Intun malpas di kalay isa happy watching, Mami Wardy Martin. Kasama kin Ross Cabalbag Pascual. Ate Bibi ay salatan. Umay kan adi tainta agay ayam ay ayamen tatay batuta di tatang nakalinlinis nagganas nga eggaman lumapit petam di muntot malipatan batuta ni tatang dakkel di mundong na mabalin balaan kanalawat abot na lupis item adda ibugsit na uray la maulaw lima tamaan na batuta ni tatang tawid na ken lulungwan ket magusgustuhan nga ay ayamen ni nanang no itirabii nga agronda da tatang at itong batuta na isun o sarenda Tuymet batutak nalukmeg na bakit Always Yang tirigat na tamaan na lumteg Batutaan na iranta Nga isagot kun tuken ka Isunto di ay ayam ka Intun malpas di kalay isa Isunto di ay ayam ka Intun malpas di kalay isa Salam. Limang boyet na Yes. peklan babaero Tiraet na uray painukim mabaliyaw Awan pilyen na nga langa uray sinaw Basta nag-blouse kinagpalda sige manso Yeah! Certified a chick boy ni Mang Boyit Patulan na uray anyat itsura na Minsan ngal daw na booking ni bakit na Nga adda sa bali akakipkibin na Ay Mang Boyet na alakan ang kararagyan ang limengan Ni bakit mo sarsarakin nakan at dabay ikem na awasay no kumangamin tinepelam taarep mo nga aglabla punusan ay awat kuma ti problemam na simonggo nga asawa
ba? Yay! Boyen! Di mang boyet natak di ulo na ay di agnakem oray palken ni bakit na kaputi arem na adi matempelan ni boyet kanayon ang madugulan. Ay mang boyet na alakan ang kararaken ang lemengan ni bakit mo sarsaraken nakan at dapay ikem na abatang no kumangamin dinepelam taarep mo nga agablang punusan ay awat kuma di problemam tatimigre nga asawam. Ay mang boyet na alakan ag kararaken ang lemekan ni bakit mo sarsaraken nakan at dapay igem na abadang nung kumangamin dilempelam taarep mo nga agablang punusan ay awan kuma di problemam tasimonggo nga asawa ay awan kuma di problemam tatimigre nga asawa. Ay, nalalak ba?